And you, madam, you with your phone, I say you no dey video me. She dey video you, she no fit use her phone chat. See, make e just be say na chat you dey chat o. But if I see any video online, you go do wetin? I go do wetin? You know my house. Hello guys, welcome back my YouTube channel. It's me, everybody. Go, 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 go. Mary J Black and Miss Ahmed is a beauty, baby. So guys, on today's topic, guys, you know what? This content is gonna be what? It's gonna be lit. A lot of you guys have been asking me, like, Mary J Black, we need to see this very beautiful, gorgeous baby girl right here, Fatima Dauda. Fatima said to say hi. Hi. She said she wants to be featured in the world's reviewed makeup artist. Yeah. And you know what? I got you. You know what? We got you. So right now we'll be visiting this very worst reviewed makeup artist. Yeah, that did a makeup for Miss Mama some days back, like for Ashwari. If you've not watched the video, let me drop a short clip of that video so you all can take a look at it. I love you guys. Mwah. I tell you say this thing I go do am, abeg. The person wey send you tell you say me na me be the You don dey emphasize on person wey send me, person wey send me. Who send me come? Me, I no, no, shebi I tell you say your face look familiar. Who send me come? See me see trouble. Who send me come? Shebi I tell you say you resemble YouTuber. Those people wey dey tell you make you come my place, say make you come do makeup. I be worst makeup artist, abi? Madam, no worry, you go see am. You no just get this makeup I no go pay, because if you dey see say you mad, I craze pass you, I swear to God, no be say I dey fear you. Your body size no go fear me. Na just your mouth na im dey talk o, madam. Guys, decided to take Fatima Dauda to her. Actually, what really happened is that just because she recognized Miss Muhammad being a YouTuber, she got upset that who sent us to her for our review, and she got upset and spoiled Miss Muhammad's face. So right now, let's see if this woman is nuts or what. So let's see, because right now we'll be taking Fatima Dauda to her. She will have some sympathy for her. Yeah, some conscience, like, let her be like, no, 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 I can't do this to this very small baby girl right here. Let's see. Miss Muhammad, do you got them? I got them, I got them, I got them, me too. So they should show you what? Makeup. They should show me thumbs up. They should give you a thumbs up, right? Yes. And a lot of them say you are beautiful. Yes, I am beautiful very well. Before they like me. They should like you. Yes. You are beautiful very well. Yes. So they should show you some love. Some love. And what? And some thumbs up. So don't forget to give this a thumbs up. Don't forget to share this content, let it go viral, guys. And don't forget to show baby girls I, Miss Muhammad and Fatima Dauda some love. It's still your favorite girl. Girl, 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 girl. Mary J Black and Miss Muhammad is a beauty, baby. Be careful. Come, come, come. Yes. Good afternoon, sister. Well done. I wan do makeup, abeg. Where the makeup artist? Please, they look for you. Go sit down one side. Who dey look for me? This useless woman. Who go do for you makeup? No vex, I go take everything, but no call me useless. You dey hear, ba? See this woman. No, no insult me. You come my shop, you think say I no know wetin you do. You dey hear me, ba? You think say I no know wetin you do. You understand? Because the way you insult me the other day, I no go take am. Which one be I insult you? You come my shop, you come carry, you come video wetin I do for you, carry am go post. You think say I no know? For your life, no ever call me useless again. I no go call you useless woman. Rubbish. Nonsense. You carry yourself come my shop, come carry my video go post. Stupid woman. You see your face for the video. Wetin concern me? Whether I see my face or I no see my face, na my shop you come do the video. And I tell you that day make you no video my shop. You see the name of your shop for the video. See, I no get time. You go do makeup for this girl or you no go do? I no go do, I no go do. No do na. You wey you dey beg me. Abeg stand up comot for here. Una wan come video me again ba? See, that one I do ba, I go carry una go court. Una dey try me. You go carry who go court? Ah, see. You go, e be like abeg you, you man wey you dey all of una dey mad for head. My lawyer no dey mad, madam. Na you no get sense. Come carry your dirty glass comot for my shop. Carry yourself, carry yourself. You no dey want rubbish. Before you come do rubbish, you come do video for my shop now, come go dey post for YouTube. You and your lawyer, una dey craze. Madam, we no dey craze. Na you and your people, all your village people for where una comot for. Your face show for the video. Whether my face show or e no show, madam, carry yourself comot for my shop. I no go do makeup for you. But this small girl dey tell you say sorry na, haba. Abeg, get out for my shop. No dey shout for her. I no go shout for her. No dey shout for her. Comot for my shop, comot for my shop, madam, I no want rubbish. Make I just vex. Stand up, dey go. Madam, no vex. Dey go, dey go. No vex, no dey push. Carry yourself, dey go. I no go push am. Why you dey push am? Because I never push you. Comot for my shop o. No shout for me. Because I never push you. I go slap you. Hey, you fit. I go finish you for this place o, madam. I no dey do makeup, una dey go. Na by force. Sorry, please. Abeg you, no dey beg me, no dey beg me. I no dey like hear, I no dey like hear begging. No dey beg me. I no dey wan hear sorry for my ear. E no dey sweet me. Wetin this small girl do? No be me offend you. No be me you suppose face. No be you carry her come. No be me you suppose face. No be you carry her come. Your craze dey learn work for my side. Hey, this woman, you no know me o. Carry yourself comot for here. I don tell you, I no go do for you makeup. She no go do, make I get out. No vex, abeg, no vex. You go do the makeup for her. Abeg, no vex, no vex. How much you go pay you? Na 5,000 na my makeup that money. Which face you dey run? My makeup. For this girl face. No be you carry yourself come. If you go pay the 5,000, you no go pay am. Make you tell me o. Me, I no dey want rubbish for my shop. Fati, stand up. Stand up, no be for free she go do the makeup. I say na 5,000. Then no problem. Okay. No problem. And this makeup wey I wan do for you, ma tell you something now. The one wey you don post before, I give you 24 hours make you go comot am. If dem born you eba, make you try video another. That video go dey, your grandchildren go see that video. Your great grandchildren go see that video. This man, you no know me o. Nothing you go do. Because I agree say I go do the makeup, you still dey run your mouth. Na me talk say make you do the makeup. So me, I don hear o, but I give her 24 hours make she comot that video online. Make she comot am. Me, I no dey want rubbish. No dey shout for my ear. I no like shouting. No dey shout. If you no like shouting, go cover your ear. Okay, now talk. I no spoil her face o. Make I carry my kaya come outside, come down for. I make this woman no too dey run her mouth o. Call me this lady. I no be woman. Small girl, come sit down. And this woman, you continue dey stand. I no go even give you chair. Na for stand, na stand I go stand. Before that, wetin you go do? Ma give you my chair. You know say you no well. Make come dey do rubbish. Abeg o, make leave me o. Stand. Comot this your tie sef, wey I no like dey even dey see am sef. Hold am for her. No dey push your tie for my body. No dey push your tie for my body. Video me. I no understand. No dey video me o. See wetin dey do me, I no just like am. Carry your phone comot for here. I no dey like video. I don tell you this thing the last time. I hide my phone dey charge me. May better be like that o, because me, I no want videos for this place. See, if you wan talk, confront me. Wetin No dey talk to her. Shebi I don finish with you, you no go finish with you, you no go hold yourself. You dey hear me ba? Shebi I don finish with you, you no go hold yourself. Talk, no try me o. Ma carry my kaya come do for your rubbish. So na so I go stand make you dey do makeup. Na so I go stand make you dey do makeup. You no go give me seat, ma sit down. I dey talk to you, you keep quiet. Leave her, leave her, leave her. You just like that, yeah. How I go give you? Because your mind dey black. Yes, I no go give you seat. I no go give. Come collect. Phone sha, no be you get phone. Eh, do wetin you like. Nothing concern me with you. This one wey you bend this girl neck, abeg, na neck. Wetin concern you? No go keep quiet. If the girl no keep head for me, na you I go come break your head for there o. My madam, comot for me for space wey I go take stand do the makeup. No dey shout for me. No dey Stand up. Abeg comot, stand up if you wan make I continue wetin I dey do. Stand up. No dey shout for me. This bro too black o. E no too black anything. I say make you keep quiet, make you no dey talk. No dey tell me my work. Which useless work? Na my job, madam. Why you no do am for her for house? Wetin you dey do wey you dey sweet? I no put banner for my father house say I dey do makeup. Na you see me put. Then why you dey complain for wetin I dey do? Why you put banner say you dey do makeup? E concern you? No be you carry yourself say you wan do makeup. And I hope say no be for her face you wan apply am. Before na where I go apply am? This foundation too dey light. E no too dey light. I go dey tell you something, you go dey argue with me. This foundation no be her skin colour, you go dey argue with me. Na her skin colour, madam. Why you dey tell me my work? Na me I dey want rubbish o. No tell me my work. No tell me my work. I no go shout for you. I go shout for you. Person go dey talk to you, go dey do wetin dey your mind. I tell you say this foundation, I swear to God. Madam, keep quiet or comot for my shop. I swear to God. Keep quiet or carry your pikin dey comot for my shop. Carry your pikin. Wallahi, tallahi, nothing. I no do again. Carry your pikin dey comot for my shop. No dey shout for me. But make you dey hold your mouth o. Hold your hand, make your hand dey do good thing. Hold your hand. My hand dey do good thing. Na you wan tell me wetin be good thing abi na bad thing? I no wicked anything. You know say I no be only person wey dey suck blood na him be winch. You be winch. Me, I no be winch o. No dey call me winch o. No come my shop come dey call me winch. No come my shop dey call me winch. Comot for here. You be ekwensu. You know wetin Just keep quiet now. Ekwensu. You be ekwensu. If no be ekwensu, nobody go look this small girl do this kind nonsense for this small girl. But I say no dey call me ekwensu. Na my shop you dey. Na my shop you dey. No dey call me ekwensu. You be amusu. Wetin go dey vex? You go see the name wey I take call you, but I no even know the kind name wey go fit your stupid character. That's why I give you that name. I didn't know name wey bad pass that ekwensu. I no dey like noise when I dey do work. I for name you with that name. I no dey like noise when I dey do work, madam. So make you keep quiet. Wetin be this? Wetin be wetin? Wetin be this for her face? Wetin be wetin? Na the thing wey you dey see. I swear to God, nothing go make me pay. You think say you mad? How you no go pay? I swear to God, nothing go make me pay. How you no go pay for this makeup? Continue. You think me, I don dey tell you my own, and you, madam, you with your phone. I say you no dey video me. She dey video you, she no fit use her phone chat. See, make e just be say na chat you dey chat o. But if I see any video online, you go do wetin? I go do wetin? You know my house. Whether I know your house or I no know your house, ba, I go put GPS tracker before I go comot. You go comot for my shop for your body. You go see na, you no go even know sef. Na because I even take my style dey tell you sef. You get mind dey tell me say you give me 24 hours. That video, your children go see, your grandchildren go see, your great grandchildren go see. Me, I don tell you na 24 hours. If not, ba, na court na our case go dey go direct. You dey see wetin this lady dey do now? You still dey come my shop. That girl, whether na Mary wetin abi na wetin be her name, me, I no know her name o. But see, me, I don tell you, me, I dey tell you now, make you no dey come my shop. Anybody wey dey send you, make e dey come. Make e dey come dey do wetin you dey come do for here. Me, I no dey want rubbish for my shop. Make una carry una sef. I no wan dey see una. Make una carry una. How I no go rub am for her neck? You don see makeup wey they no dey do for neck? Ah. You don see makeup wey they dey rub and they no dey rub for neck? This thing don All those pictures wey you dey see, you no dey see say e dey get. She just dey do an post there, and I no go pay. Because I think say you go get sympathy. Close your eye, pikin. You don ever see this small girl for your place? This girl, you no reach where you born her. When you fit do this How I no go fit born this kind small girl? You go fit kill person. How many years she dey? Shebi you say no be your pikin, ma dey call you lady. Now you dey say na your pikin. Eh, why you go call me woman? I don marry. Why you go call me woman? I don marry. Oh, you never marry, you don get pikin. Yeye woman. Yeye people. You go dey born pikin outside, you never marry. You dey craze. I no dey craze o. I say no dey insult me for my shop. Wetin be your own? No dey insult me for my shop o. Me, I don tell you, no dey insult me for my shop. I believe say wetin I do you today, ba, even for your dream, nobody go send you make you come meet me for here. See your lipstick don finish, you no dey do. Abeg, I get another one, no dey complain. No dey complain for my ear. Keep quiet. Ode. Wetin go carry you come your shop? Rubbish. No dey call me ode o. Oponu, didirin. Come, abeg, keep quiet, keep quiet. See ba, if I start my own ba, you go know who they dey call Madam Boss for this area. Madam Boss? Which stupid boss? Eh? It's like you no know, you no ask my neighbors around, they go tell you. Ask my neighbors. You think say me I come here come joke ni? But you know say you dey mad ba. See as everybody dey pass dey look you. Eh, make they look na. You come my shop. Ma tell you, but even for your dream, man, they tell you say make you come here, but you no go come. Nobody go come. Me sef, I no go come. Why you go even come sef? Who go even do for you the makeup? I no fit ever. Na who go do am for you? Shebi na her pikin. Madam, comot your hand for here. Hey, hey, hey. Stand up, aunty. Shift, abeg. Which stand up, hold up. See, sit down. Wipe this useless thing wey you do. Wipe which face? I finish to dey do makeup, waste my makeup things for your pikin face. You dey say make I wipe which face? Wipe this face. Hey, for who wiper you wan waste? In peace and harmony, wipe this. I no dey wipe anything. Madam, come, leave my shirt, leave my shirt. I go hold you o. Wipe her face. Ma, I no dey wipe anything. Madam, leave me. I say leave my cloth. You come my shop, Madam Boss shop, you wan come dey tell me make I finish do makeup, make I wipe my face. I no dey wipe anything. I no dey wipe anything, madam. You think say you dey craze? I craze pass. Shebi I tell you say na me they dey call Madam Boss for this place. I no dey. I go tear your cloth o. Your cloth wey dey even very light to tear. You dey buy cheap cheap cloth. I swear to God. I no go wipe anything o. I no dey wipe anything, madam. You go our area, Madam Boss. Hey. Na who wipe am you go waste? Wallahi, if you no go pay me my money for everything, you go pay for wipe. You must wipe it. I no go wipe. I no go. I no go clean this face o. Wetin? Me, I no want problem o. I tell her when she come the first time. I told you the last time that me, I'm shameless. You, madam, you still dey hold your phone. I no go hold my phone. I say make you no dey video us. Make you no dey video us. I told you that I'm shameless. I don't care. This Come on, come on here. Wipe am. Come, I no dey wipe anything. Wipe the face. And if I go clean this face ba, madam, you must give me my money for the makeup and for the wipes. You dey hear me? You dey hear me? I swear to Shingbai, I no dey give you. You know, you say you no know who you dey do business. Even if you no go pay ba, madam, make I tell you ba, next time no ever come my shop. Leave my cloth as I don leave your cloth. Comot your hand, your dirty hand sef. See wetin she put for hand. Wipe am. You think say I dey fear you? This my wipe wey I dey waste ba, madam. Wipe the face. No ever ever, even for your dream, person wey go send you come here, tell the person say you no see me. Shebi I tell you this thing the last time. Every time you come dey do your rubbish for my shop. Nonsense woman. You for no wipe am. Rubbish, stupid. That's why I tell you the first time, I no go even do am. Wetin come even carry you come here sef? Man, make you know say your madness dey learn work from my side. I no dey fear you o. Hi, who dey fear you before? We for no wipe am now. Na because you, see, ma tell you ba, for your dream sef, even dey send you come here, you no go come For your dream, I just dey do this thing. I just dey do am, I dey leave you, madam. I for tear your clothes. Make she do no do am with you, tell her, help me wipe the girl. Wipe the girl face by yourself, make she no. Give me wipes. Abeg him. The fake wipes wey you dey buy sef wey no. Which one be fake wipe? How you take dey feel your hand as you touch the wipe? She take the worst, na that her wife say the worst. Which her wipes? Everything about her is worst. Abeg him. I give you 24 hours. Remove my video. You go comot am o, if not. If not, madam, I dey tell you, I dey tell you, if not. No, na, make you leave her face o. Abeg, leave her, make me. Comot your hand. Abeg him. No be person wey carry my come for am. Who go clean am before? Comot your hand. See this woman o. How you go throw this thing for my body? Wetin dey worry you? Miss Mame, leave her. Do dey comot, do dey comot for my shop. Clean her face, dey comot for my shop. So guys, that's the end of the video for today. But allow Fatima daughter to say what is in her mind first. Fati, what do you have to say? The makeup, e dey no fine. And I wan come laugh. But you no come laugh again, ba? Yes. Because can you guys see? Fatima daughter is seen as a clown. You see, this makeup artist, you don't have sense. Because if it was another person, she'd be like, okay, she's a little girl, she knows nothing, she's innocent. Let me do the right thing on her face so that I'll prove this lady, that's me, wrong. I'll prove her wrong that yes, I'm a good person. But because she's a bad person, maybe she will prove you wrong, that she just did that for you. Because of, that's what I'm trying to. Because you are a YouTuber. Yes, I'm a YouTuber. You do something good. But that's what she did. She did something way worse than what she did on my face. Can you guys see? Even when Fatima daughter knelt down and she was begging her, she was like, no, stand up, this, that. And you guys see that woman don't have sense. What do you think about this woman? She's just wicked. That's what woman is just so wicked very well. She's wicked. She wicked very well. You wicked very well. And what again? E dey mad, e dey shout for Aunty Mina. So say, no, don't do like that. No, no, don't, no do makeup for me. Get out of the way. Do that, do that. Yes, how do you feel about the woman now? No, I do not like her now. You don't like her, ba? Yes. Do you know what, guys? Auntie was even telling me that. A thumbs what? You should give me this video a thumbs up. Eh? So you what? You love them what? I love them all. Mwah. So, Miss Mama. So auntie was like, she's giving me 24 hours to take down that video, or else she'll take some legal action. I was like, ah, is it that your lawyer is mad? Or you are mad? Because the last time I checked this video, your face is not shown. The name of your studio is not shown. So how do you want to sue me? I don't understand. For you guys to know that the auntie, she don't have sense. She should come and fight me in my father's house. Auntie, she sinmi lórí. Èmi náà mo sinmi lórí. So that's it, guys. Don't forget to subscribe to Black's YouTube channel. Don't forget to subscribe to my own YouTube channel. Hit on the notification bell, like, share, comment, and don't forget to share videos along. Guys, you guys see what she did on my neck. She won't, Miss Mame. Can you guys see what we are going through just to make you guys happy? So guys, don't forget to show baby girl some love. It's still your favorite girl, Mary J Black and Miss Muhammad is a beauty baby. Mwah.